Dak, kito nok gi lagu mano ni? Mari, biar kito enjoy, kito enjoy. Aduh, panah joy-joy. Sak ni, aku mendengar gapo dio bunyi gedebuk, gedebak, gedebuk, gedebak. Supo ore taruk semen atah telelan. Iyolah. Weh, sungguhnyo yo. Abe Mak dok gocoh guni. Kito tanyo dio. Weh, samo. Aduh, sungguhnyo, peluh kejak ni. Lagu mano, Mak? Ah, mung tok tahu ko aku ni, weh, yo? Aku luso doh lawe gua soho ni sungguh. Hei, Abe Mak dak betah gapo? Oh, masuk gocoh stik yo. Lawe gagoh. Ah, Abe Mak gocoh stik gua lek mano, Abe Mak? Oh, gua ore biso jugok kan. Lawe denge aku dio tok kenal lagi aku. Dak, mung pernah ko, Mak, gocoh stik ni, Mak? Namo mung biaso tengok dale TV berak pakai dale lori balok lah. Mung tok kenal aku ni yo? Hai, hai. Mung tok kenal aku ni. Bakpo pulok? 19 kali doh keno stik sebenarnyo. 19 kali mung naik stik. Beki, buke beki aku gocoh. Pah tu bene dio 19 kali Be Mak gocoh? Sekali hok seri. Sekali seri 19 kali mung gocoh, Mak. Sekali hok seri. Warno gu tu lagu mano, gu besa ko? Yo, mung seri tu gu kecik ko? Kerano gu tok gi, kerano dio nikoh anok dio gu lah besa. Hok tu. Pah tu 18 kali. 18 kali tu, alah aku belako tu. Oh, hok tu pulok. Ha, kito tengok, aduh, lamak weh, luso tengok samak gocoh stik. Ramai kak loh weh. Mano kain tuala be yo? Aku terlupo bawok kain tuala. Pah tu nok kesak ko dio Be Mak gocoh kare? Takpo, stoking hok aku tok pakai doh, sodok lah pakai seluar. Jatuh sini. Lagu mano po Mak Pau? Ore kito hari ni ado rape ko? Napok dio duk training tu ado rape bene. Sebabnyo Abe Mak kemalo lemu culi ni buke kato alek-alek ore. Dio ado kakah dale. Molek sungguh hari ni kito piso wi abih nafsu. Pacu nok gi tepak Abe Mak kemalo lemu culi. Lagu mano Abe Mak kemalo lemu culi? Jadi, kito takdok guni ko apo? Kito tegocoh ko? Jadi tok keno nemok kito, takpo. Keno nemok kito, mati, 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 mati. Ha, lawe kito nok jepuk ore peninju-peninju kito termisoh weh. Sekare untuk kali permuloe weh, kito dijepuk weh. Mak Anok Singo, silo naik ke petah weh, Mak Anok Singo. Kare la ni kito jepuk lagi untuk lawe Mak Anok Singo. Gu kito lawe Mak Anok Singo ialah Abe Mak Kemalo Lemu Culi weh. Silo naik ke petah weh denge segero. Aduh, tengok kalu ko semuo ni Kak Said. Aku hok sesok jadi kayo. Pening be yo. Abe Mak belajar mano pandainyo duk tengok tengok. Hari ni ado rape doh. Aku takdok sapo dio nok taruh hari ni. Iyo, agok-agok. Bene samo. Bene, setaro ni tengok tu. Tengok tu, tengok. Lonek, lonek tubuh tu. Panah lah. Aduh, lakoh semuo dio. Aduh, sayo. Ha. Wah, lekak setaro tu kagak malik. Tok suruh lawe lagi. Aku nok anu jadi tubik nyo sendiri. Hari ni Po Mak Pauh napok jale ore kito ni bene. Sungguh, tengok dio tu denge lakoh semuo panah sungguh. Jange dirusi hari ni tentu bene kito lawe ore soh pun bene kito. Baco dulu ayak si uro gedi tu, pah kito aja lagu mano. Kito ado rape doh. Kito hari ni kito taruh banyok. Kito taruh banyok, mugo tetu bene kito. Taruh banyok lagu mano, Pok Mak Pauh? Taruh banyok, tetu bene kito, duit buleh kito. Kalu bene hari ni, kito niak duit ni, kito nok wak beli keto. Ai, naik angin, mu wak ke mano yo? Tengok lagu mano? Aku sengok dengar. Tak kira dah, tak kira dah. Tunggu. Kito pisoh caro kito. Satu, duo, tigo, empat, limo, ne, tujuh, lapan, sembilan, 10. Fuh! Kamu dio, tubik pada mulut mati. Cuba kamu terbai, tubik. Cuba kamu terbai, tubik. Ha, steady ke kito? Bocor ke? Ado kuat ke? Ado sayo. Sepak kaki tu, sepak kaki tu. Sedio, sedio ke kito? Kuat ke kito? Kuat ke kito? Kuat ke kito pun bijok jugo. Bilo lagi nok tunjuk kito ke jate je. Sepak tu wi jatuh bawoh setek tu. Sepak wi jatuh bawoh setek. Suti biar molek. Suti biar molek. Tu dio. Ado rape doh. Ado rape doh. Kuat memang, kuat memang. Steady lah. Mawe, steady Mawe. Buktikan kito punya kedah Mawe. Ado dah ya. Ado ya. Kuat Mawe. Ya. Ha. Hei, jangan ludah dia, mak sepak, mak sepak akak kaki. Akak kaki duo-duo tu Mawe, akak kaki duo-duo. Hei, akak kaki mano duo-duo? Bubuh lagi akak soso ya. Masa buah akak kaki duo. Akak kaki soso, sayo kato jangan akak duo rebah. Aduh, aduh. Sepak putih mato tu. Kito pun, kito naik angin jugo. Napok ore dio nok wudu doh tu. Tak merapu kong. กินไหนไปไหนไปเที่ยวไม่กินข้าวไม่ได้ไม่ได้ Molek sungguh, molek sungguh. Wah, noi, tamak kocoh macam ore nok ngorak gitu. Weh, berak kenak ni. Kito ni berak ni. Wah, nu pakai ngakok lah, nete lah. Sudah kerja lah, sudah kerja lah. Mano butuh hari ni dengan cerita ni kita. Oh, lagu mano, Pak Cik? Nanti dulu kita tengok dio tu, nampak cayo air muko meroh lagi tu. Kalau meroh lagi, tak ado kalau tetu benih. Kocoh namo lagu tu. Pak apo dio? Ni, kocoh labi-labi ore panggil ni. Pak apo kocoh labi-labi? Kocoh ni kak, P. Ramlee lah mainnyo ni. Kocoh ni lah, aku beli tiket. Babi tak lekak nak nyawo. Secara dia. Allah. Wah, ni ampun, kepala dia tak ada betul ni. Lagu mano, Mak? Ya. Udah hijau lah kali budak ni. Duk hijau mano, Mak? Agak-agak lagu mano, Mak? Ya, dah ni. Kito tukar lagu mano, eh? Tukar mano? Buh ayoh lepak aku. Weh, tak boleh tukar dengan je tu lo. Nah, sabun kato dore. Ha, suko dore be, Mak. Nah, sabun nak tukar. Baco dio tu, Mak. Soba ya. Nok wak guano. Buke mingai keda peraye ni, gocoh testik ke ni. Nyo ado benar. Ya, ya. Bekok muko aku, bekok muko aku. Mu suruh keno ko tadi, mu tanyo bekok ko dok muko. Tok keno gelik. Tok keno bekok namo. Nah, saboh ke dio. Ha, dio balik dio, kito tengok dio napok dio nok kuboh jugo ni. Mak lagi bunyi ni. Awak yak dio lah, lewat kito apo aku tenggelam ni. Tak kiro leloh tak leloh, loceng bunyi. Alah, yak aku leloh. Deh, Mak, jatuh standard ni. Hok akhir ni, hidup pialo ni. Kalu bene, bene. Kalu kaloh, kaloh. Kalu seri, seri. Udah gilo lah. Contoh pulo lah. Ado nok tiup kepalo kau, weh, kata. Sepak tu wi jatuh bawoh setik tu. Sepak wi jatuh bawoh setik. Ado rape doh. Ado rape doh. Kuat Abe Mak, kuat Abe Mak. Jadi lah. Mawe, jadi mawe. Sama ai. Tu tokok bakpo pulok tu? Kau ado main apo sepo-bisi? Bakpo mak tokok dah? Ye, Abe yo. Dia kan. Abe Mak kako telingo. Sudahlah. Ti dio. Hei, Mawe. Hei, boleh kako. Aduh, sakit telingo kito ni. Yo, aduh. Dio main guano pelik sangat. Cubo tengok kat pacu mu. Telingo Abe Mak kemalo lembu juling takdok doh sebeloh. Kalu setaro ni keno wak kiro molek weh. Gocoh, gocoh, tegocoh lah betul sokek. Lagu mano gocoh sapa telingo ore kito sapa jatuh sebeloh. Ha, lawe kito pengadi, ore panggil towe, towe kito lah pengadinyo. Demo ni main buke kato main lagu sokek weh. Main apo ni, tinju apo weh, kako telingo sapa putus telingo kawe tu weh. Setaro ni tak leh main weh. Buke lagu sokek weh, terluko telingo. Wah, inilah dio tegocoh ngan Sama. Kalu setaro ni weh, kito tak leh nok letok hok mano mene, hok mano kaloh weh. Kito kiro seri weh. Seri weh, mai kito akak tange belako weh, seri. Akak tange papak weh, duo sore, kito pakai seri weh. Seri. Seri guano tok ade. Alek kito sapa telingo putuh dan soyo. Seri tok ade. Ore kito ado menjadike keugohe. Pah lagu mano, Mak? Pun apo? Dok lah berak, Mak. Mu aku tengok kesiye tu mu. Apo gocoh gitu mu? Kamu tengok betul-betul lah, Abe Mak kako telingo. Mu tok tahu ngan aku ko? Ketido toke ke lagi sama anu singo. Pak cawak ke tahu belako. Sungguh. Dah lah cawak menyawak pulok. Buke kato sekak soke ni. Sapa soyok telingo lah tu, tidok sekak soyok sapa putuh. Aku nok uboh mu, Mak. Apo dio? Aku tak sir letok doh, Mak anak singo tok sanggup. Mak gapo sanggup aku ni, yo? Kalu aku panggil mu Mak anak kekoh telingo. Tok kasi. Sungguh. Pegani dah anak singo, anak singo tu lah. Tekelik bereh.